Salud a ran deoc'h an holl hein. Hag a-raok kregiñ ganti ret eo din lavaret deoc'h pegen plijet on bezañ deuet amañ eus Lannianou e Bro-Dreger e-kichen Gwerliskin. Betek amañ e Pondi. Daoust ma on un tammig nec'het bremañ war al leurenn amañ war-lerc'h Albert. Deuet omp asambles hon-daou war bisiklet. Ah ya! War an hent, tapet 'neus noc'h an hent. Ya. Ya. Ben, Sul Vask a oa ur sun zo ce soir. Hein. Hag me war an darn vrasañ ac'hanoc'h amañ a zo bet d'an overn an deiz-se diamañ. Fin, pep hini a ra 'vel ma kar hein, met gwelloc'h 'vez diwall memes tra hein, rak surtout evit ar re o zo o soñjal mont d'ar baradoz goude hein, gwelloc'h eo dezhe memes tra rak an dra-se 'vo un dra gontet dec'h un dra gontañ dezhe goude kwa. Met n'ouzon ket piv a raio ar gont-se ha marteze ne vo ket an aotrou person 'vat rak C'hwi hag a ra kazi bep sul d'an overn a oar kenkoulz ha me marc'had penaos e vank beleien er parroñsoù an devezhioù. Gwechall yann a oa kalz muioc'h dioute hag e vijent anveet gwisket gant o soutaned zu aze war droad pe war o bisiklet pa vijent o foetañ ar vro kwa. Hag un anezhel a oa bet gwelet ur wech pa oa o treuziñ ar yeun dezhañ war hent Bolazeg. Donc, c'hwi amañ a oar pelec'h emañ Bolazeg sur a-walc'h, ket? Ya, Dreger ha Bro-Gerne aze, hein, 'barz 'vin brav aze. Piv ne anvez ket Bolazeg? Lec'h ne anveer ket ur marc'h d'ur gazeg. Hag ar bloavezh-se just a-walc'h, an aotrou person Bolazeg a oa kouezhet klañv. Ur sun just a-raok ar sul-vras. Ma, gwall nec'het e oa. Penaos a refe ar gristened Bolazeg ma ne vije ket kinniget dezhe un overn vras 'vel zo gleet? Setu oa deuet ar soñj dezhañ skriv ul lizher digamarad person Skrigneg. Hag eñ, person Skrigneg, o a oa un den yaouank ha desket ouzhpenn-se. Nevez deuet er-maez eus ar seminer, 'mezañ, ginniget eus Bro-Leon on dezhe. Hag war a seblant a oa ur sakre paotr delikat ha un den a-zoare. Hag emañ neuze person Skrigneg Pa oa bet goulennet digantañ dont d'ober overn-vask Bolazeg plas an hini all 'noa respontet dezhañ "Pevat chom 'bar ar gêr amañ oc'h klañv ha gwelloc'h eo deoc'h chom war ho kwele hañ. Dam me 'raio 'po ket me lâret d'an dud e vo graet an overn abretoc'h an an dese du-se 'blam din kont amzer dizreiñ d'ober ma vask goude. Setu Pa 'doa gavet ar Sul-Vask, an deiz-se, ar person yaouank ne oa ket bet pell o tibradañ. Savet abred an deiz-se, kemeret ur mell voled an soubenn kafe gantañ, ha yaou, ha heuliet war e visiklet, founnushañ ma c'halle, 13 bloazek kwa. Met kement-all a vervel a oa warnañ. Prima-dost eo ouzh koad ar C'hernoù aze. A oa deuet poan gof dezhañ. Ha c'hoant mont da blegañ. Setu n'eo lasket e visiklet aze 'bord an hent. Hag aet pezh 'doa eon kwa. Met pa oa kestion d'an en dorchañ dev ne gave nemet lann, brug pe valenn aze. Papa fall a oa. Penaos zo graet amañ? Bah! Amañ n'eus ket amzer na goll ha den ebet ne oui. An dor gant va dorn. Ah, graet e oa. Ha dav dizammet an aotrou person. Pleget he soutanet a-us e zaoulin ha tan dezhi war e visiklet betek Bolazeg. Prestik goude oa en em gavet penn-yen. Hag ur bern tud leun-chouk a oa an iliz an deiz-se. D'an Sul Vask e oa. Setu-eñ ar person delikat-mañ, buan d'ar sakristi da lakaat e jubilis, ha kerkent kroget an overn gantañ. O fe 'vat, ne oa ket bet pell oc'h ober un tamm sarmon dezhe. Nag ar peoc'h a vezo ganec'h da lakaat anezhe da ganañ un nebeud kantikoù ha da bediñ kement sant benniget a zo war vro-mañ. Pa oa deuet ar poent da reiñ o fas dezhe. Setu-eñ o tiskenn ouzh ar noter gant ar siwouer leun a ostilhoù mod-se en ul lârout Korf hon Salver! Ha bezañ a oa ul lost hir dirakañ mod-se o c'hortoz o zro. Bigoted, liperien treid ar sent ha kement penn kristen a oa er barrez a oa deuet d'an deiz-se evit bezañ diflamm dirak Doue ivez marc'had. Ha pep hini gant e c'henoù digor vrav mod-se dirakañ. Korf hon Salver! Ploup! Korf hon Salver! Ploup! Rak ret eo lâret memes tra. Daoust ma oa ur person yaouank, un den a vicher a oa memes tra. Goût a ouie tenniñ pep a ostilh war pep a deod hep stekiñ genoù ebet, morse, etre e vizied. Korf hon Salver, ploup! Korf hon Salver, ploup! Ma bobin a boa gwelet pegen tuet e oa evit an dra-se deoc'h. Korf hon Salver! Ha gwelet e vije ar rengenn toulloù-se stouvet an eil war-lerc'h egile mod-se, buan ha pizh. Korf hon Salver, ploup! Korf hon Salver, ploup! Met 'benn ar fin, pa soñje dezhañ a oa echu an dibunet-se, e welas dirakañ un tort. Penn-kamm anezhañ mod-se, gant e c'hinoù a-dreuz kwa. Hopala, a soñjas, korf on! Hopala! Amañ 'ra da vezañ diaesoc'h an traoù 'met-hon. Rak an toull-karr-mañ n'eo ket plaen hag n'eo ket boan din sklabezet an danvez sakr-mañ dreist ar c'hleñv kwa. Setu-eñ o terc'hel an ostilh tostañ ma c'halle ouzh genoù ar penn-kamm-se. A-benn ar fin, fourrañ anezhi mat war tev gleb an abostol-se gant e vizied kwa. Allez, hop! Disklabet gant ar re-mañ bremañ. Echu gant tud Bolazeg hag ne ran ket da chom da dortañ amañ. Allez, hag ur rogad all a zo o c'hortoz ac'hanon e skrigner kwa. Setu-eñ prim-ha-prim d'ar sakristi da cheñch e zilhad. Pa glevas neuze e-mall ar penn-kamm o tont war e lerc'h. Eh, aotrou person! Aotrou person! O, daonet a soñjas. Petra c'hoari gant an imobil-mañ c'hoazh? Ya, ma c'hod kaezh. Un dra bennaket ma ran da, da c'houlenn diganec'h. Ya. Nann. Pezh lâret demp bremañ. Ya. Nann. Roet 'peus dec'h amañ korf an an salver. Dañ ya, ma c'hod-kaezh, n'ho peus ket soñj eus a gatekiz. Korf mab an Aotrou Doue enni eo, korf hon salver a vez roet 'pad ar c'homunion. Ah! Ken a ran bremañ eo, se zo kaoz ya. Soñjal 'oar a ren ya, on degouezhet war an tamm eus toull e rev. Nemet ar plas-se gantañ.